Chairman karata faŋ, a maŋ taa ke la caakaŋ ti de. Caakaŋ te ali bulu de. West Coast Region, a bee loŋ. Not even only Kombo South. Niŋ ali maŋ i loo, billahi, hani wo chairman, wo fenkoo, wo miitinoo faŋo ma, ali ɲanta a tara la, ali Adama Barrow involve. Adama Barrow ye campaign, a ye bula ali la campaign fenkoo kono, a ye campaign, a ye campaign. Niŋ wonte doroŋ ko West Coast Region, we lose it. M be a lose la. KMC, wo fiisiyaata domandiŋ. Bari Mandinkoolu ko fiisiyaa be daa wo daa, hama fenkoo kendeyaata wo to. KMC fiisiyaata domandiŋ. Bari West Coast Region, Alhaji Konte ɲolu le be jee. Niŋ i dunta naŋ Mandinka keebaalu kaŋ, haa, atolu ye a loŋ ne feŋ keta. Anduŋ i ye a loŋ ko Lawyer Darboe wo nene nte ke la mansa ti. Bari i be kodoo muta la Alhaji Konte ɲolu bulu, wolu be a je la, because ɲiŋ moolu be baluu kaŋ, hama UDP maŋ tara baluu kaŋ diaspora la kodoo la saayiŋ. UDP be baluu kaŋ NPP mansakundaa la kodoo la. I ye a je fenkoo na mansakundaa la department kodoo ka funti daa wo daa, UDP la moolu le be jee. I be UDP la party sponsor kaŋ, anduŋ ɲiŋ parliamentary election o, UDP la party hama fenkoo diaspora maŋ i sponsor. A sponsor bee bota Gambia le kono, hama na mansakundaa faŋ kono, na moolu faŋ minnu be jee, wolu le faŋ UDP la moolu minnu be hama system o kono, itolu le ka kodoo bondi, i be UDP sponsor kaŋ, anduŋ itolu le UDP sponsor. Ali ali hakkiloo tu baake, my friend. Adama Barrow, moolu be diyaamu kaŋ i ye hama, please. Ali fanaŋ, ali act saayiŋ. Ɲiŋ moolu minnu be moolu la palaasi baalu to, UDP nkoolu la moolu ye a foŋ foŋ, ali bataata, m bataata, ali be siiriŋ, ali be moolu jiibee la. Aduŋ miŋ ka naa hama, i ye a loŋ, mayor karte fayo niŋ fenkoolu, niŋ i ye wolu bee taa saayiŋ hama, dookuwolu be ali bulu saayiŋ hama, wo le mu bee ŋa n daha. Yes. Wo le mu bee ŋa n daha. Because ɲiŋ dulaalu le ɲanta ke la ite la sembentuyaaroo le. Brikama Area Council, KMC, Carnivale Municipal Council, Banjul, Basse Area Council. Basse, I have confidence ko i la kendoo i be a boyindi la. URR, I have confidence ko i be i la kendoo boyindi la. Yes, CRR fanaŋ, I have confidence for that. LRR fanaŋ, vice versa. Badibu, vice versa. URR, CRR, I have confidence for. Bari keloo, a keloo semboo waraliŋo, a be Kombo le to, Kombo. Alhaji Konte ɲolu be balandiŋ Kombo. Alhaji Konte, NPP nkoolu, ali nene ka Alhaji Konte samba ali la executive meeting o la. Ali feŋ wo feŋ kacaa doroŋ, billahi, wallahi, tallahi. UDP nkoolu, a ka muŋ ne ko, Mandinkoolu ka muŋ ne fo ko, kansoo la maaboo, ye kuŋo maaboo, i joo be banta. Ali ali hakkoo bondi, a maŋ ke nendiri ti. N ka mansalaŋo dii ko, ye kuŋo maaboo, i joo be banta. I ye a loŋ wo padoŋ kundoo ka naa loo, i ye a laa ite kaŋ diw. UDP ŋe nimisandi ɲiŋ president karte fayo miŋ na. A diminnaa be i to hani sooma. Anduŋ fulanjaŋo, diminnaa doo fanaŋ, diminnaa kotoo fanaŋ be i la miŋ ye a loŋ ko i ye Sirifo Sonko samba kiitiyo la, i maŋ a boyindi noo, a ye i boyindi. Hani sooma, wo diminnaa be i la. So, i be keloo ke kaŋ ne by all means, ka a je ko Sirifo Sonko, either fo ate le be loo la kotenke faŋ, anduŋ niŋ a loo, hani Sirifo Sonko maŋ loo, niŋ i naata moo be doo feŋ na, i be a je la ko hama, wo dulaa ye duŋ wo feŋ. Anduŋ niŋ a dunta i bulu, UDP party a be tara wo le balundi kaŋ. Hani niŋ i se muŋ ne diyaamu ke, i be labaŋ hama i loo la moolu ye kene baa to. Maatee kuwo miŋ diyaata i ye wo ke, because i be a fo la karte fayi Adama Barrow, because ali a jiibee doroŋ. Yoo, assalamu alaikum, Commander One. Ok, ŋa na wadi ye miŋ samba, ali ye i lamoyi hakkiloo la. Ali la NPP, naafikiyaa le NPP londoo, naafikiyaa kiliŋo, wo le be NPP tee la. Ali maŋ a moyi i be naafikiyaa miŋ na, i be n keebaa too tiɲaa kaŋ tukuŋ. Ali naafikiyaa, ali faŋo la, ali la boss, Adama Barrow. A ye naafikiyaa ke, a ye buloo laa niŋ kewo la account kaŋ jaŋ. Haa. A ye buloo laa account kaŋ jaŋ, semboo be a la, a ye buloo laa a kaŋ, moo maŋ kuu noo. I ye account bula, a murata ka a buloo laa a kaŋ jaŋ. Alitolu faŋo taata, ali ye tara, ali ye a tara, a murata NPP, ali be ali la wuliyaa fo kaŋ, haa, a bota a dunta jaŋ. Ali te daha naafikiyaa la ba. Naafikiyaa wo le NPP loŋ, bari ali la naafikiyaa wo le be ali la NPP tee la le. Luŋ wo luŋ. Alitolu le maŋ a forcer ko a ye taa NPP diyaa kuyaa. Alitolu le maŋ a forcer. A taata le de. Wala Gambia naafikoo, Gambia de fo, wala Gambia politikoo fo. Nte buka understand noo. Billahi wala tallahi. Gambia. Haa, n kana fali de, ali waa naafikiyaa la jaŋ ne. Tammi n fale ba, ali maŋ feŋ je foloo. Ali ka ɲoo tiɲaa de. Alitolu niŋ ali ka ɲoo tiɲaa de. Haa, wolu be ɲoo muta kuu kaŋ ne je de. Niŋ ali ye ɲoo firisa fo ali banta tuma la miŋ na. Ali be taa sila sadaamuta diŋo baliyaa la jee. Moo barikantaŋolu. Ali ye keebaa forcé jaŋ, ali ye a forcé jaŋ, ali ye a forcé jaŋ, ali ye a forcé jaŋ, fo a taata. Ka diyaakuyaa, naa ali ka diyaakuyaa. Niŋ Barrow la niŋ miŋ na naafuloo miŋ, bari alitolu maŋ a loŋ, Barrow ye a loŋ ne. Naafikidiŋ.